Takulandirani pa Malawi cameras guys, dzulo kunali program ya umodzi akuluakulu. Nkhani ya umodzi ndi yofunikira kwambiri imene wina aliyense akufunikira kuti azitsatira komanso azidziwa chifukwa ingakhale kuti tikusiyana zosiyanazo makamaka ajewa ayawo atumbuka tonsefe ndife amodzi ndithu moti ndizosangalatsa kuona kuti ayawo ajewa atumbuka asena ndani onse angone tonse tili pamodzi kupanga celebrate ndipo izi ndizofunika tizikumbutsana kuti akuluakulu tingasiyana koma ndife Amalawi okondana. Ife asena na manganja mu umodzi munafolosa isesengoni ayikuma semuzimba ubunye unamanga isi teatonga mu umodzi mwendazi ife ndife ajewa mmene chokera kuti Longwe mu umodzi muli mphamvu. Ndife asenga mu umodzi muli mphamvu. Tina abantu basemaseko ngoni kona izinto leti zibwire nazo tizokhala lapha kukhala. Takulandirani Mr. President. Kuno ndi ku Bureland Food Processors. Uwo munamva za chibonde ndife so timapanga chibonde chija. Timachipanga package kumagulitsa mu mashopu ndithu. Tengepo mwai ya Malawi malonda makoma ndikutsatsa isake misika ya malonda tu. poyamba nkuthokozeni pobwera kuchokera maboma wonse amdziko muno pozindikira kufunika kwa umodzi wathu ngati Amalawi. Mmene timakazikitsa chikondwerero cha Umodzi Day chidali cholinga chathu kuti tigwirane manja poyanjanitsa Amalawi, chifukwa ngati pakati pathu palibe umodzi zambiri zomwe timafuna kuti tikwaniritse mdziko mwathu sizingatheke. Kuno kumpoto simungapeze mabanja amene alibe abale wawo kumwera ndi kuchigawo chapakati. Kumwera konso simungapeze Amalawi amene alibe achibale mchigawo chapakati ngakhalenso kuno kumpoto. Malawi ni dziko la anthu apachibale, ndiye kusunga mtendere nkofunika, koma sitingakhale ndi mtendere ngati pakati pathu palibe umodzi. Ndiye ngati tikufuna ulimbikitsa umodzi wathu tisamatengeke ndi anthu ofuna kutigawanitsa kapena kutiyambanitsa. Kaya amene akufuna kutiyambanitsa ndi andale, kaya ndi mafumu, kaya ndi amademo, kaya ndi alendo akunja, tisawatengere chifukwa amenewo sadziwa kuti tonse kumalawi kuno ndife pachibale. Malawi wanga ndi wamtendere. My Malawi is hopeful. My Malawi is innovative. Malawi wane ngwakupowa Malawi jangu yakusalala. Malawi wanga ndi kwalusa. Malawi
Hi, my name is Ketawene Ngosi. I'm one of the beneficiaries from Modern Farming Technologies, where they have a program where they're empowering youth to be independent and to be financially stable. I am one of those that has benefited a greenhouse where ndimalima mo tomato wanga komanso panja apa greenhouse po ndimalima anyezi ndi mbewu zinazosiyana-siyana. Ulimi wa greenhouse wandipindulira munjira yokuti ndimatha kulima tomato kawiri twice in a season. It means even the rainy season where tomato is very hard to cultivate, I am able to cultivate my tomato in the greenhouse for matenda amashepa komanso mankhwala othiramo amashepa. In that way I harvest more komanso I make more money. I already have an already found market where when I harvest my products I sell them back to MFT, and then zinazo ndimaodetsa kwa azimayi komanso achinyamata ena ntawuni kuti azipanga business yawo. Ndiponda kondwera kuti chakachi ikulimbikitsa umodzi pakati pa achinyamata. Pamene palibe umodzi simudzapeza magetsi, chifukwa wina mumpeza wakathyola mapola amagetsiwo kuti atayatsire moto chifukwa sakuganizira za zake. Simudzapeza anthu akumanga chipatala kwa malomo ogwirizana kuti athane ndi matenda amene ali m'mudzimo, amakhala bize kunenerana ufiti kuti matendawo abweretsa m'mudzimo ndani. Ifeyo tikuyenera kukupatsani mpata woyanjana kuti nanu mutengeko gawo pa ntchito yotukula dziko lathu. And so thank you all most kindly for making an investment in Malawi's unity for purposes of fostering peace and development. God bless you all, and God bless Malawi. Like, share, Malawian cameras, subscribe.